Kaž wszyscy wiedzia, je Kuba ryzy katolski kraj. Wysokość cokwinskeho dawka zmożni naszym duchownym im přistejacy odpowiedny žiwienski standard wiesć. Hospozy a zwojnki staraja so o čilne deremiecze a domjacność, so by so duchowny mógł dospełnie swoim duszpastorskim nadawkam wienować. Skromne žiwienie duchownych pak żada sebi też wieste kompromisy. Dybkoność przy wierowaniach pančicach a božích służbach pak ma najwyższą priorytu. Smy tu z hosćom pola knieza kapłana Teberts von Elster z kubanskeho Limburga. Maweje podlanskie diocezy na Guantanamo. Domjacności přewzaja přistajeni w cioch zmienach trebne přidziewa za fungowanie osady. K tomu słusza między drugim też tepienie kachlo, štož wukonja tučasnie nasz praktikant Miki Shigiwara. On je między nami prajene sotrod z kubanskeho biskopa. Čestny nadawk zworywania świeczenej wody přewzaja po starej tradycji jenož drużki abo čestni knieżniczki. Kaž każdy wie, jenož strojom čile ci strowy sjaty duch. Za žiwienie trebne zastaranie z vitamin B ponowi so loni cejča kuchnia fary, specjalnie za přihoty bryczków a vitalizowacych koktajlów.